Талай хазында кӧк дуб алтын ілҷірбе ол ағаста, хара кӱнӧрте хыйға хоосха ілҷірбе ибіре чӧртлеҷе. Александр Пушкиннің нымағы пасталча пу сӧстернең, аны пілбинчеткен кізі полар не. Ағаа тӧстеніп, Пилтірдегі пастағы школаның ікінҷі хадылында чайылған пу хайхастығ пулуңас. Тимнеен аны Эмилия Токмашова. Музыка ӱгретчізі чир-чайааннаң пирілген чайаачы оңдайынаң піди ӱлесче. Мин школада 4 чыл тоғынчам, аха. Ну, килгем пеер, сағынчам, ну, хайди-да казармаға тӧӧй. Ну, иди сағынам. Кӧрчем, мында піди, піди итселем. Ну, как бы, фантазия полған. Ӱгретчілер ӧмезі хада пірге пу тоғысха чапсынғаннар. Чахайахтар уламох кӧп ӧскір сыхханнар. Полған на класста оларның аймағын кӧрерге чарир. Ікінҷі хадылдағы коридорда хайдағ ла ӧзімнер чоғыл. Кӧп сыбызы ағастарға тӧӧйлер, пӧзіктер, чалбах пӱрліглер. Чахайахтанчатхан туста кӧпегі сад сілиинең уламох хайхатча. Уроктар аразында олғаннар мында тынанып кӱс алынчалар. Ӱгренҷілернің, улуғларның даа пу хынған орыннары полча. Класстарны чазирына мында ідӧк алынҷа хайығ салылча. Парталарның одырҷахтарны ла мында итпинчелер. Пасхазы прай пос холынаң тимнелче. География кабинедінде ле хайдағ ла чапсых нимені олар кӧрбессің. Кимелернің аймағы. Мындох харахха тасталча карта. Аны Эмилия Гайдаровна пос сағынып алған материалдаң ит кӧрген. Ну, пілбинчем, кӧрчем, иди, хайди кӧрчем, иди итчем. В общем, кабинет географии, физическая карта. Ам, как ФГОС-ха, палалар кӧрчелер, хайди, хайди тағлар, да, суғлар. Динозаврларға, чирнің пурунғы чуртағҷыларына даа школада орын табылған. Тіріг осхастар морсымнығ кӧрінчелер. Пасха даа кабинеттерде чапсытчаң нимені олар илееде. Олғаннар даа пу чайаачы киректең тастыхти халбинчалар. Улуғларнаң хада паннолар, хоостар чайапчалар, че иң хынған кружоктар санында кӧглеелер идері полча полар. Кип-азахтары ла истең тимнелче, пасхазы чазынаң. Піди Пилтірдегі пастағы школаның ӱгретчілері олғаннарнаң хада ӱгредіг учреждениезінің істін чазир оңдайлар тапчалар, аннаңар школада ибдегі осхас истіг поладыр.